Já, Já. komið þið sæl, elsku hjartans, krakkar mínir, komið þið sæl. Hvað ert þú að spá? Hvað eru við að spá? Hvað var ég að spá þegar ég var í ABC og datt ofan á Einar Mikael, heimsins besta töframann? Hvað gerðist? Ég held að þetta hefði bara verið töfrun líkast. Já. Þetta var bara þannig augnablik, maður bara heyrði sigga hérna, maður. Þetta var æðislegt. Veistu það, ég var svo bara, þú kemur hann inn og svo rosalega flott klæddur og eitthvað og ég þekki oft ekki fólk. Varstu með grímu eða? Já. Já, og samt þekkti ég þig. Já. Og ég var einmitt að kaupa þetta lest. Já. Svona jólalest í ABC hérna, sem hjálparstarf fyrir börn út allan heim og þá varst þú að segja mér frá því. Já. Segðu mér frá því. Já, þá varum við einmitt, sko, ég er verkefnastjóri yfir verkefni sem heitir Jólalest Vestfjarða. Svo það sem við erum að gera er svona ekkit ósvipað á Coca-Cola-lestin, nema þeir gera þetta með trukkum, en við erum sérst að smíða 12 jólaslega, bara helgina. Svo það verður mjög fjör helgina og hugmyndin svo að fara heimsækja 3 bæjarfélög á Vestfjörðum, það er Ísafjörður, það er Patreksfjörður og Hólmavík, það er svona og nærliggjandi bæjarfélög, þá smíðum við sleða fyrir hvert bæjarfélag og póstkassa. Svo markmiðið með þessu verkefni er að það boðskapi jóluna er að gefa af sér. Í staðinn, sko, ekkert endilega pakkarnir og allt þetta, en það er bara að krakkarnir fá við smíðum líka 12 póstkassa sem eru dreifðir í alla grunnskóla á Vestfjörðum sem eru einmitt 12 og krakkarnir fá að senda jólasveinunum bréf og það eru 2 spurningar. Ein spurningin er hvaða góðverk ætlar að gera í desember og síðan er seinni spurningin hvað viltu spyrja jólasveinin. Svo þetta er svona meira bara boðskap jólana sem er að gefa og ég segi alltaf að lífið byrjar hjá okkur þegar við byrjum að gefa af okkur, þá einhvern veginn bara byrjum við að lifa fyrir svona bara alvöru og það er einmitt partur af þessu og það er svona þessi endurviki hennan jólaanda. Ég segi að hann hefur alltaf verið eins en það er bara hvernig við túlkum hann, sko, við erum svona svolítið búin að drukkna í efnishyggju, sko. Jú. Svo, já. En ég datt niður dauð þegar ég sá, sko, ég hugsaði bara þá hugsaði ég svona Coca-Cola hraðlistinn sem að er svona ok, en en þú veist, skilur, mér finnst það, og ég var einmitt að fara að skemmta þegar hún fór á stað og þá bilaði hún og ég sagði að því að það átti að vera surprise fyrir afmælisbarnið. Ég bara krassaði henni svo þú kæmir í partíið af því hún ætlaði að fara á hana. En ég var svo, veistu, frá mig numinn að þetta eru svona vagnar eins og maður sér í bíómyndinni, þarna bíómyndinni þegar maður sér Rudolf, The Red-Nosed Reindeer, þarna sleðarnir sem eru sko svo fallegir, þú veist, og maður bara, ég fekk tár í augun að því, ég held þetta eigi eftir að vera allt árið kring, sko. Já, ég held að jólin, sko, þetta er alltaf þetta, bara jólin er svo fallegu tími og það er bara þessar skreytingar og maturinn og líka segja þessi samvera líka, sko. Og það er bara þetta, það er, þú veist, ég hugsa að sé alveg hægt að hafa svona minni útgáfa á jólunum meira minn allt árið, sko. En það er bara, það er svo margt fallegt við þetta, sko. Ég hugsa að þetta megi alveg kannski lifa aðeins lengur yfir árið, sko. Já, þetta eru þá jólahotnir, þannig að Vestfirðir, það er bara í alvöru, að því að, sko, mér finnst þurfa góða staðsetningu fyrir hvar jólasveinin er og svona fegurð og það er hægt að hafa það er jólabúð, var í Reykjavík allavega og Akureyri og hver heldur að vilja ekki fara í svona og hitta jólasveinin þarna og bara jóla alla daga. Já, okkur ekki. Bara jóla alla daga. Svo ég er spennt, ég er rosalega spennt fyrir þessu og ég segja það reitt, ég held þetta eftir að stækka alveg svakalega. Já, ég trúi því líka. Svo finnst mér að þetta vera svona líka með jólahraðlistina, þetta, þú veist, þetta eru náttúrulega töfrandi vagnar, ekkert venjulega, við sínum mynd, að að það ætti að vera rennan líka svona þess að við getum rennu í fjallið og farið í töfrasleða, jólatöfrasleða keppni. Það verður stórkostlegt. Við gerum það á næsta ári. Já, eða bara fljótlega páskana. Já, páskana. Ég meina. Kemur páskar heit. Bara málað á gula og þá er þetta páska að því að það er búið að byggja þetta og mér svo, það er alltaf, voðalega oft verið að gera það sama og allir gera það sama og allt heitir það sama, svo mér finnst svo spennandi, sérstaklega hérna á Vestfjörðum, því mér finnst sterkasta fólk sem til er í heiminum, það er frá Vestmannaeyjum og Vestfjörðum, getur verið sammála því? Sko ég er frá Vestmannaeyjum að hluta til, svo ég... Já, helmingurinn. Já, helmingurinn, sko, en það er sko, þegar ég flutti vestur, þá var kona sem sagði við mig, Einar, fólki hérna fyrir vestan, það er svo náttúran. Rosalega fallegt það er rosalega sterkt og það er rosalega kröftugt
bara eins og náttúran sem þannig, sko. Já. Svo mér var, svona var Vestfirðir. Ég held að segja skelfilegt að því að náttúran getur náttúrulega bara eitt þarna heilu korpunum. Já, hún getur gert það líka. Já, svo ég fór að hlæja á þenn, nú ég hugsaði bara, skelfilegt fólk að ná Vestfirðir. Já, en þú veist, maður fær alltaf báða bólana, sko, að ég er góða og síðan alltaf eitthvað annað líka. Maður þarf að vera líftryggður til að komast upp í bæja hann á Vestfjörðum. Það er líka stundum það er svona stundum eins og þú þurfur að keyra skriðdreka stundum, sko. Ég næstu dó þarna, það var bara svona einbreytt og svo alveg þverknýft niður í einhvern sumabústað sem einhver kall var að plata okkur ungu stelpunar í fyrir einhverjum árum. Já. Ég bara gat ekki hent mér út því að það var ekki svona bil. Það finnst þér ekki að þurfum að gera betri vegi? Jú, þetta bara allt Ísland, sko, en Vestfirðirnar hafa orðið svolítið út úr, sko, það er alltaf talað þjóðveginn, sko, en Vestfirðir ekkert með í því, sko. Nei. Og það er bara út af samgöngum, sko, en síðan er líka, sko, afdráttar af Vestfjarða, sko, það er náttúrulega ótrúlega margt sem hægt að gera þarna, en það er náttúrulega, það er líkillinn er að fá betri vegi, sko. En síðan er líka bara æðislegt að komast í svona svolítið grófleika, ekki við, sko, endilega bara vera á ykkur svona þægilegum svona vegi, sko, það er bara gaman svona að hafa svolítið fyrir ferðalag. Já, takk fyrir það. Fyrir suma, sko. En það er líka í Vestmannaeyjar eru eiginlega ekki heldur með þjóðveg þó að Herjólfur og Baldur fer náttúrulega þarna yfir, hann er náttúrulega bara, ég veit ekki hvað stóran ég ætla ekki að segja dallur, ég veit það ekki, ég er bara svo sjóveg, en ég aldrei fór í suður eins og Já. Ég komst eiginlega ekki suður aftur. Það var allir út af á leiðinu suður. Já, ok. Allir á sumadekkjum og Jaris en það. En mér finnst bara, þetta er svo merkilegt fólk og þú náði þér í eina alvöru vestfiska. Já, hún er enda frá Garðabæ, það er yndislega stelpa, sko, en Strika út, bíp! Það gengur ekki. Já, en sko, við vorum svo hrifin bæði að Vestfjörðum, við bara, wow, heyrðu, flytjum vestur. Já. Það ættu búið að vera yndislega 3 ár, sko, svo maður búin að... Þið bara allt í einu, þú veist, ég veit alveg gott fólk í Garðabæ, ég að segja bara að þú svona alvöru staður, sko. Það er náttúrulega það er einn hóll hérna sem sagt í Garðabæ. Ég bara að spá í, allt í einu datt ykkur þetta í huga það? Það kom bara, þetta var einhvern veginn bara svona, þetta bara small allt, sko, eins og fullkomið púslispil, sko, maður fekk bara eitt og eitt í einu og síðan bara komið þetta svona flott út, sko. Já. Og þetta var æðislegt, því að, sko, ég er búin að vera að ferðast svo mikið síðastliðin ár, sko, tengt töfrabröðunum, sýningar og skóli og fleira. Til Kína til dæmis? Já, ég var þar í 3 mánuði með sýningar, sko. Og beðin 7 ára samning, var það ekki? Jú. Við þakkum fyrir að þú tókst það ekki? Já, þú veist, þetta er allt svo spennandi og þegar maður er svona náttúrulega á nýjum stað og fær öll þessi tilboð og síðan þegar maður er svona en maður er svolítið háður náttúrulega aðstoðinni sem maður er með það núti, sko. En ég elska bara Ísland það mikið að ég vildi bara vera á Íslandi og ég vill hafa Ísland sem heimavöll bara þannig að ég vil frekar að fólk komi til mín og það er draumurinn minna. Stóru draumurinn það er að bæta aðgengi barna því að læra töfrabröð og það sterkasta sem og mesta og það besta sem krakkarnir fá út úr því er þetta ótakmarkandi hugafar. Þú verður óstöðandi út frá því að þú veist samfélagið setur alla í kassa og það er alltaf að tala eins og eitt orð sem mér finnst svolítið leiðilegt að hann er öðruvísi. Já. Nei, ég er bara ég. Já. Það á ekki að vera bara samþyktir og síðan þessir öðruvísi, sko. Það eru bara, við erum öll bara stórkostlegir einstaklingar en það er sama með töfrabröðin, þetta er líka mannleg samskipti og sjálfstraust og síðan fá gleði aðra, sko, sem er alveg sérstaklega á svona tímum er þetta óendalega verðmætt og það er einmitt það sem ég elska sjálfur, sko, ég er búin að taka það margar sýningar, þú veist, ég elska sína en mér er skemmtilegast að kenna, sko, svo ég er núna akkurat þessa stundina það er ég aðalega kennari, sko. Já, en þegar þú sýnir ertu líka að kenna því að þú verður að heilla mann upp úr skónum til þess að sem þú hefur gert marga oft, sko, þó ég vil nú ekki fara 12 cm helst að þá eru gert það, sko. Já. Ég er bara svona, mér finnst þetta svo gott hjá þér að því það þarf að gera eitthvað, mér finnst þetta að ég fara í skólana bara. Já, ég er sammála því. Því lífið er í raun og veru, töfraðu fram lífið, það er bókin mín, manstu. Já. Það er töfrabrögð að gera lífið, þetta er, þú verður að vera svolítið galdramaður til að stjórna þessu, finnst þið það ekki? Jú, ég myndi alltaf að segja bara við erum töfra fólk okkars eigins lífs og raun og veru töfruðu fram lífið með hugsunum okkar ásækningum á bakvið það sem við erum að fara að gera og það er einmitt þetta líka að ef við bara getum áttað okkur á eða svona það sem ég myndi segja að myndi breytast á einum degi heimurinn eða fólk myndi skilja hvað tíðni er. Já. Þú ert tíðniðin, þú ert ekki neitt annað og ég er bara streymisveita fyrir orkuna sem er að koma í gegnum mig
Svo og við erum bara öll ein svona heild, sko. Sammála. Já, og síðan það raunur þessi aðskilnaður, sko, ef við áttum okkur á því að allt sem við viljum bara í ástinni og þetta svo fyndið að segja þetta orð, þetta svona, þú veist, það allir svona hvað, þú veist, þetta bara í bíómyndum, en þetta bara tilfinningagreind sem við getum stilt okkur inn á, sko. Amen. Já, sem það og það með þetta með krakkana að þau elska lífið svo mikið og þau lífið svo töfrandi fyrir þeim, en síðan þetta alltaf þessi kassar, sko, þegar þá loka kassakerninni, sko. Ég segi það, sko, og það mitt fyrir krakkana, þau fá svo mikið út úr því bara að ef þau geta trúa því að þau búi heimi þar sem allt hægt, þar sem bara lífið ætti og á að vera ævintýri, þá getum við búið til svo stórkostlegan heim og það svo auðvelt fyrir okkur hérna á Íslandi að við getum hérna búið til flotta heimsmynd og við erum fyrirmynd fyrir mannkynið bara til þess að fylgjast með, sko. Ána með þetta, veist okkur líka, manstu eftir því þegar töfrað menn máttu ekki segja neinum hvernig þið gerðu hlutinu, manstu eftir því, það eitthvað svona secret solidarity, manstu eftir því? Já. Það máttu ekkert, svo byrjaði þú, en hvernig datt þér í hug að vera töframaður, bara þá ég að segja, sko, ekki vera að segja, bara, þú veist, og hvað breytti, þú veist, 2 spurningar einu, til dæmis, þegar þú varst lítill, varstu það kannski í kassa? Ég var svo heppið með það að foreldrar mínir, þeir voru ekki að segja, þeir voru ekki að reyna að benda mér, stýra mér í raun og veru eitthvað ákveðna átt, sko. Þú fékkst sem sagt ekkert uppeldi? Já, hvað ég segja, við erum öll að ala hvert annað upp, sko, með framkomin okkar, sko. Við erum öll að læra af með framkomin okkar. Já, með umhverfi, við erum bara stanslaust að læra umhverfinu, sko. Þegar það skiptir engum máli hvað þú segir, hvað þú gerir og hvernig þú lifir lífinu þínu, sko. Það það sem krakkandi taka eftir, sko. Lendur í einelti eða eitthvað svona? Ég upplifði mig aldrei, hvað segja, ég var svo heppin að ótrúlega góða mömmu, báðir foreldrar bara þykir óendilega væntuðu bæði, en ég mest alveg upp hjá mömmu og hún var mest allan tíman einstæðmóðir og hún stóð alveg ótrúlega stíft og þétt og bak við mig, svona, ég get ekki beint sagt, ég var lagður í einelti, en svona smá stríðni, sko, en ekkert eitthvað svona það var ekkert sem að svona beygði þig til þess að ákveða að vera töframaður í daginn og Nei, sko, lífið mitt, ég segi þetta alltaf líka, það alltaf að vera að tala sko, hvað við að gera fyrir krakkana, hvernig við að reyna vinna með þau og svona. Pink Floyd er löngu búin að koma með lausnina. Teachers, leave those kids alone. Þetta yndislegt. Ég veit að láta þau bara í friði. Já. Þau vita alveg hvað þau eru. Já. Leyfið þeim bara að sýna ykkur bara hvað þau vilja. Þau eru stanslaust að gera. Ástæðan fyrir ég segi þetta svona er að ég var alltaf að fara upp á alltaf á leiðinni. Ég fór ekki upp á svið fyrir en ég var kannski svona 13-14 ára, það var bara til að segja brandara. Ég vildi bara veita fólki gleði og hamingju. Það var það sem ég lifði fyrir sem barn, sko. Og ég, mér fannst bara svo gaman að gleðja. Og það er svona... Jim Carrey kannski, hann var alltaf að gera fyrir mömmu sína? Já, og það var svolítið þannig. Já, það var svolítið þannig hjá okkur, sko. Hjá okkur mömmu, sko. En þetta var, sko, ég átti stórkostlega æsku, hún var erfið líka á köflum. En þetta, ég myndi ekki skipta henni inn út. En síðan er þetta, hvernig verðum að töfra maður? Já, það er nefnilega svolítið magna, sko, þegar ég hafði aldrei séð töfrabröð fyrir en ég á 22 ára. Og sem ég svolítið fyndið, sko, þegar ég átti 2 drauma þegar ég var yngri, það var að vera smiður eins og pappi, hann er húsmeiðarmeistari, og síðan... Og Jesú Kristur. Já, og Jesú, já, hann var hann smiður líka. Ég var alveg til að smíða með honum. Er það ekki? Að því það eru jólin, að því er jólalestin, þá getum við minnst á það. Já, það má minnast á það. En já, síðan annar draumur en það var að kaupa mér íbúð. Ég hafði örugglega flutt svona 30 sinnum í 4 mismunandi löndum áður en ég var 18 ára. Já, svo það var svolítið ferðalag, sko. En rosalega lærdómsríkur tími og það, þú veist, þó að þetta, ég elska að vera einn og þú veist, mér líður mjög vel þannig, sko, að þó að maður finnist gaman að fara fyrir framan 100 manns, 1000 manns, 100.000 manns, þess vegna. Já. Það elska ég einverjuna rosalega mikið bara til þess að hvíla sjálfa mig og sálina. En síðan er þetta, ég sem sagt vann að þessu frá því ég var 11 ára gamall í 10 ár, öll frí sem ég átti í skóla og síðan bara allt sem ég gætt verið að vinna með pappa og síðan er svo pappi vann svo mikið, ég sagði ef ég ætla að kynnast honum þá þarf ég bara að læra að smíða og ég þarf að fara að horfa á fótbolta. Mér finnst þetta dásamlegt. Já, og þetta var svolítið, þú veist, ég elska... Þarna hafður þú miðað þeirra markmið. Já. En það er mitt, sko, þá hlóa allir að þessu, sko, ég var að segja þegar ég var 12 ára, ég ætla að kaupa mér íbúð. Já. Hvað ertu að spá? Njóttu bara, þú veist, ég get að spá ykkur í íbúð.
En það verið með þetta, það var ekki nóg mikið rótfesta á tímabili, en það bara allt í lagi, en síðan sko þegar ég var 21 árs, afmælisdeginum mínum þegar ég var 21 árs, keypti ég mína fyrst íbúð. Við minn góður. Já, og þetta var bara æðislegt, en síðan árið seinna kemur einhver maður í sjónvarpinu og segir, Guð bless Ísland. Já, ég man eftir því. Já, og þá mér bara píttinu við, þá var ég 22 ára, árið seinna, 2008, október, þá bara, þú veist, misti íbúðina, þáverandi kærasta mín fórum í sikkur áttina og síðan misti ég vinnuna, því að þú veist, ég gæti ekki smíða, sko. Ég elska smíða, en ég var ekki búin að byggja upp 10 ára líf hérna á Íslandi, bara til þess að flytja sig til Danmerkur. Þannig alveg myrkur og hvað kemur þá? Hvað gerist þá? Þetta var svo ótrúlegt augnablik sem sagt að ég kem heim eftir að einn erfiðasti dagar sem ég upplifði á æfinni, það var því ég þurfti að skrá með atvinnuleysisbætur. Út af því að ég vildi vinna, en þetta var svakalegu tími og maður reyndi að komast í eitthvað, en það var bara annarkvort að fara frá Íslandi eða það var bara ekkert í búði, sko. Þetta var rosa erfiðu tími. Ég stend í röð með fullt á öðru fólki og mér fannst þetta hrikalega erfitt. Ég kem heim og ég svona, þú veist, ég er 22 ára, það er nóg eftir, skilur, en maður skildi ekki umhverfið sitt, ég var bara að skilja hvað er að gerast hérna. Síðan horfum maður á fréttir og það var bara fólk að fara með bónusbóka og tróða peningum hérna, það er Hrábankan og tróða peningum í bónusbóka og mótmæli og allt þetta sem gerist. Svo ég hugsaði bara, nú er ég hættur að horfa á fréttir, slökkt á sjónvarpinu, ég horfi ekki á fréttir, ef þetta er mikilvægt þá fæ ég að vita það endanum. Svo ég segi það alltaf, þetta er líka svona ákveðin heilaþáttur sem Hefurðu gert það bara síðan að horfa ekki á fréttir? Ég horfi ekki á fréttir, sko. Ég bara líka, þú veist, ég er svo frjáls líka, sko, og þetta er svolítið bara neikvætt. Ég er alveg sammála, sko. Já, það er bara sammálaðir, þetta er ríkar. Já, síðan, sko, opnaði tölvuna, íta á play á okkur myndbandu á YouTube, bara ég var íta á play eitthvað. Þá bara, búm, sá ég þennan ótrúlega flotta töframann, heitir Lance Burton, sem er var svona headliner í Las Vegas. Ég var svo heillaður, ég var bara vá, ég veit ekki hvernig en ég ætla að læra þetta. Frá þessu augnabliki þá bara varð lífið svo stórkostlegt, það var svo, það var það, en það var bara meira gaman og því að þetta bara töfrabröð, þetta er svo nýtt. Og ég náttúrulega, maður er ekkert góðu fyrst, ég kynntist fór á bókasafnið, lærði ykkur 3 töfrabröð og síðan er ég bara það mikið sjálfstraust að ég þori bara að fara og gera mistök, þú veist, mér er alveg sama þó að, þú veist, það er allt í lagi þó maður takist ekki alltaf, sko. Síðan kynntist ég 2 félögum sem, við fórum að deila öll á milli okkar. Það var engin svona stoppari, þá við bara, þú veist, það vorum að hjálpa hverju öðrum að vaksa í þessu. Og út frá því, ég man líka, sko, ég var alltaf að reyna að fara að smíða aftur. Mér langaði að smíða, en ég fann það bara, það var verið að toga mig bara í þessa átt, að fara, þú veist, bara verða töframaður. En þetta var svolítið magnað að þetta var í október 2010, þá segi ég foreldra mína, þá ég verið, þannig sé að nálgast að verða fullorðinn maður, sko. Þá segi ég segi reyndar alltaf eldri en þú varst ekki ég segi reyndar alltaf við krakkana, sko, ég ætla aldrei að vera fullorðinn, sko. Ég hef hitt fullorðið fólk og það er ekki skemmtilegt. Ég hef ekki hitt það eins og, sko. Já, en það er einmitt þetta og ég fer að segja, ég segi mömmu og pappa, ég ætla að vera töframaður og mamma mikil fyrir kvöld, búin að prófa með slegt og svona, og sagði einu minn, ef þetta gengur ekki þá fyrir bara aftur að smíða, en pappi hann hafði ekki alveg sama skilningin á þessu og hann stóru mikill smiður og svona djúprættaður og hann vorum að smíða saman og svona, tók í hendina á mér, hélt henni svona við borðið, Eysi, haltu hendinu hérna, tók hann hamarinn og ætlaði að brjóta með fingurna. Var hann út af því að ætlaði að töframaður? Já. En öllu gríni fylgir alvara, sko, þú veist, hann var ekki, þú veist, þetta gerðist ekki, ég með, þú veist, allt í góðu, en þetta er samt óþægilegt, sko, að svolítið mikið. Já, með hamar og svona. Já, þú veist, fullvaksin mann hana sem heldur hendina þau niðri, en þú veist, þetta var meira gert í gríni en samt öllu gríni fylgir alvara. Og síðan bara sagði, ég ætla bara að láta þetta ganga, og síðan er þetta líka bara að treysta ferlinu, ekki reyna að skilgreina hvernig hlutinni koma til þeir koma, fólkið, tækifærin og aðstæðurnar koma til síðan 2 vikur seinna ég æfði mig sko í 10 tíma á dag þessi fyrstu 2 ár frá því ég kynntist töfrabröðunum og síðan sýndi ég 4 til 6 tíma á hverju kvöldi. Vá! Já, Kaffi París og Ölstofunni. Já. Þar var ég bara alltaf með spilastokk eða eitthvað svona það sem passaði vasan hjá manni
og þar var líka byggðið fyrirlínu, alltaf með nafnspjald, svo maður lappaði upp á borðið og sýndi töfrabrauð og svona og þá setti maður nafnspjald og oft var það þannig bara ég hitti bara á árshátíðafund, bara lappaði inn á fund, mjög skemmtilegt sko, en síðan þannig byggði þetta svolítið upp og það var reynslan, það var raunum skóli minn var þetta 2 ára tímabil, en það sem breytti þessu öllu var þarna í nóvember 2010, þá ég á mánudagskvöldi Café París, ég að sýna, þetta kvöld var einstakt, það var, ég raunum get ekki lýst í öðru sinna. Ég hef bara sjaldan, ég hef aldrei átt svona stórkostlegt kvöld, hversu vel gekk að sína, ég bara, wow, þetta var svo magnað, ég bara, þetta var svo gaman, en það var ekki margir á staðnum og þetta var mánudagur og svona, rólegt, svo það lokaði klukktíma fyrr, og ég bara, nei maður, ég verð að halda áfram, svo klukkuna þá 10, ég labba yfir götuna á íslenska barinn, sem hét á íslenski barinn, heitir eitthvað annað í dag, aldrei labbaði inn á þeim tíma fram að því. Ég fer að tala við barþjóninn og síðan eitthvað triks og eitthvað svona, nokkuð töfrabrauð, bara wow, maður gera vöffluhanda þér. Já. Já, ekkert mál og hérna ég býð bara þannig og það voru það voru bara 2 menn sem sátu á horninu þannig á barnum og segja hérna, einhverju túristar segja, hey, how's the Icelandic depression? Ég bara, nei, ég ætla ekki að tala þetta. Nei. Ekkert neikvætt. Og síðan labbaði upp að þeim og ég var bara með spilustokk. Ég sýndi þeim í 3 mínútur. 3 klukkutími seinna eftir að hafa hitt á, ég veist ekkert hverju þetta voru, þá var ég með 200 skall í seðlum, fyrirframgreiðsla, ég var með flugmiða til þess að fljúga til Oslo eftir 3 daga, og ég var með hótelbókun til að vera á Clarion hótelinu í Oslo eftir 3 daga til þess að sýna í óperuhúsinu í Oslo fyrir framan 500 stærsti fyrirtæki í Evrópu. Ég fæ gæsa sko, ég alveg reiksverða. Já, en þetta var sko einmitt svona augnablik, ég trúði sjálfur ekki hvernig gat þetta gerst. Ég var bara þannig stuttur á ból og gallabuxum, það var ekkert ég skildi þetta ekki sjálfur ég svaga hitt í heila nótt, ég var að reyna að útskýra fólki, já, ég er að fara til Oslo eftir 3 daga að sýna í óperúsinu já, það héldu allir að ég væri bara eitthvað að djóka með þetta sko. Síðan fer ég út, sýni og það gengur bara ótrúlega vel upp og þeir vildi endilega fá mig út og ég fór aftur síðan setna en það, sko, þetta var augnabliki sem var bara wow, töfralífsins eru til í alvörinni ef þú kýst að sjá það maður þarf að sjá það já, og þarna, þú veist, sko, metsikið þú vildir láta kvöldi halda áfram já, þá ertu bara, og þú ert löngu búin að biðja eitthvað svona, vera úti og allstaðar erlendis og þá bara kemur bara þú veist, mér finnst þetta bara svo líka hvetjandi fyrir alla að við getum allt en við verðum að hafa trú, eða ekki? Jú, og trú, þegar maður skilgreinir trú, sko, ég segi bara trúð og allt er góða bara ef þú trúir á það góði sjálfur í öðrum og í umhverfinu sama hvernig utan að komið aðstæður það allir vitringar sem að labba á jörðinni segja alltaf líttu inn á við þú ert með svörin og ef þú bara leifir þess að koma það bara hlusta á innra innsæi sko. Það eina sem maður á að hlusta á og, veist, þetta snýst heldur ekki að fá bara eitthvað jákvætt eða bara eitthvað neikvætt við erum öll bara að þroskast og ég segi alltaf sko við eins og með mér finnst mjög gaman að horfa Kung Fu Panda ég elska líka Kung Fu Panda ég veit það var æðislega þetta bara vitrun þessi bíómynd já, hún það þetta bara segðu mér tilvitnina já, það Master Oogway skjaldbakan ég segi þetta á ensku, ég ekki með nógu góð skilgreiningu á þessu íslensku you have to learn to let go of the illusion of control það líka á Lion King og svona þeir lauma eins og góðum setningum að maður bara maður andar þess að ekki með fleiri myndir Kung Fu Panda náttúrulega best sko. Já, þessar 3 myndir eru æðislega sko. Síðan bara Disney myndir sko, eins og bara eins og Lion King mundu hver þú Mufasa sko. Það bara þetta, það mikið skemmtilegra að læra svona heldur en að læra kannski upp úr ég meina þetta hefur allt sem boðskap og það, þú veist, ég meina Hakuna Matata, það margir þú veist sem tengja við það en það líka þetta sko að það sko okkar eigin lífsbeki skilgreinu hversu gott lífið okkar Ætti ekki að vera teiknimyndir meir í skólum og svona hafa gaman, af því þegar maður hefur gaman mann maður þá ekki frekar eftir hvað maður var að hlusta á Jú,
og það eins og þú ert að tala með skóla sko, það raunverulega þrennt sem skóla, ekki skólakerfi heldur bara lífið á að, númer 1, þú átt að vera hamingjusamur, bara lífshamingjan, þú töfrar fram lífið með jákvæðum tilfinningum, þú átt að hafa gott hugafar sem þýðir bara að þú átt ekki að takmarka því á neitt hátt, síðan átt að hafa sjálfstrausti til að fylgja svo eftir, þetta eru bara þessi 3 hluti sem skólakerfi þarf að þjóna og það raunverulega hamingjan númer 1 sko. Og það með þetta, ég náttúrulega búin að kenna rosalega mikið, ég stofnaði töfraskólan minn fyrir 11 árum síðan sem núna búin að fá yfir 12.000 börn í skólan. Fáði það? Já. Frá Grænlandi líka, heyrði ég. Já, Grænlandi, Danmörku, Ameríku, Kína og svo maður búin að fara við það sko, en flestu hópurinn frá Íslandi. Það það sem töfrarnir gerðu fyrir mig líka, að ég var ekki búin að sjá mikið af Íslandi. Þegar ég var yngri þá vildi ég alltaf bara vera að skoða kastala og hallir. Já. Mér fannst það æðislegt sko, svo mér fannst það meira spennandi þá, en síðan þegar maður fór aðeins var aðeins eldri, þá var ég svo heppinn að ég búin að ferðast allt Ísland með sýningar og námskeið og ég setti þessi markmið á tímabili að mér langaði að sýna í öllum bæjarfélögum á Íslandi. Wow. Og ég á einungis bara 10 staði eftir og ég held að stæðsti staðurinn sé Hofsós. Það Hrísey, Hofsós og ekki margir sko, það svona 1 og 1 sko. Ég hef sýnt í Hrísey, paldi því. Þú búin, já, ég meina ekki að ég geti neitt sagt annað. Já. En Hofsós náttúrulega, ég hef ekki verið þar, við getum bara kannski farið 2. Já, tökum gig. Já. Ég finnst við eitthvað svolítið lík sko. Já, þetta sem svolítið svipastundum. Alltaf þegar við hittumst, við erum alltaf búin að þekkjast í 12 ár. Ég man að fyrst þegar ég kom sko, þá var ég að taka viðtal við sko fyrir þá sko þorðum að bara wow, þetta Sigga Kling sem mér fannst svo magna sko og ég finnst ennþá en það alltaf þetta þegar við erum búin að hitta svo oft í gegnum tíðina þegar við erum að skemmta eða með fyrirlestra þurfum aldrei að segja neitt, þetta bara smellu svona og það svo gaman, þetta bara nærveran sem við, þú veist, allan að mér líður rosalega vel bara að vera, veist, þetta bara þegar við erum að skemmta saman, skiljur, þetta bara æðislegt. Ég var svo kátt alltaf að sjá þig, sko, ég bara hoppaði upp bara þegar ég sá þig þarna í stiganum og baði að koma inn í podcastið og fann svo þetta með töfrasleðana, náttúrulega bara að því ein svona, skiljur, náttúrulega verkefnastjóri, hverjir að smíða þetta? Já, þetta sem sagt, ég náttúrulega lærður húsmiður, með sveinspróf í húsmiði, svo ég hef þessa verkkunnáttu og með svona partur af töfrabröðunum líka, að nýsköpun raunveru frumkvölar rokkstjörnum framtíðarinnar. Amen. Það það sem þeir munu koma með lausnirnar, eina sem við verum að passa á bara að veita þeim rétta umhverfið. Og FabLab, sem mjög skemmtilegt, sem einu svona tæknismíða, getur verið uppfinningamaður, hönnur, en ég segi þetta sé bara draumastaðurinn fyrir alla hönni. FabLab, aðeins útskýringu, hvað FabLab? FabLab raunveru, þú kemur þannig inn með hugmynd og það eitthvað sem hjálpar að útfæra hana og þú tekur hana hugunum og gerir hana raunverulega. Það hérna á Íslandi, þetta FabLab? Já, okay. Ég hugsaði að sé að koma styttist í að sé að verða 12 FabLab miðstöðvar á Íslandi. Heyrðu? Já. Þetta athyglisvert fyrir alla að skoða, af því að ekki hef ég heyrt þetta, ég býr náttúrulega skal sér upp í sveit hérna á Álftanesinu að hérna já í alvöru og þetta bara í símaskráni, FabLab. Já, þetta FabLab í Breiðholti, það hérna næst okkur, síðan FabLab í Ísafirði. Ég byrjaði að kenna FabLab fyrir 3 árum síðan og þá einmitt hérna sá ég bara, wow, þarna verður framtíð heimsins að hluta til sköpuð. Því að það nefnilega, ég segi alltaf að frumkvölar eru töfrafólk, þú tekur eitthvað sem ósýnilegt og þú gerir það sýnilegt. Því að það með þetta að bara taka hugmyndina og sjá hana, sko. Já. Þú veist, það bara erfiðasta skrifið að fá hlutin sjálfan til að virka. Já. Það það sem þarf að gerast og það þetta eins og FabLab svo flott eða svona stafræna smiðjur heitir þetta líka. Já. Það ekki komin svona sérstök skilgreining á þessu en þetta aðalega bara þetta. Þetta þarf að vera í öllum grunnskólum á Íslandi. Svona lítil smiðja, því að þarna getur bara komið hugmyndina, tekið hana, sett hana í tölvuna og það kannski svona 3D-prentari, getur prentað eitthvað eða þá með svona laserskurðavél svo hönnuður, fatahönnuður og getur skoruð út og límt á fötin og svona, eða þá eins og við gerum risastóran jólaslega í fullri stærð. Já, mér finnst þetta rosalegt. Já, það það sko. Já, mér finnst þetta svo merkilegt og mér finnst þetta líka svo merkilegt að ég að fara í skólana því það verður eitthvað að breytast í skólanum, það verður náttúrulega þetta náttúrulega ekki hægt að hafa þetta svona, það náttúrulega ekki kennaranum að kenna því það lítur að vera þeim að kenna sem að ráða skólanum, sko það lítur að vera einhver menntamálar á þeirra og við náttúrulega skorum að hann að fara að hjálpa okkur aðeins betur í að, þú veist,
að fá að leika okkur meira því þú ert bara að leika þér, lífið á að vera að leika sér og ef maður hefur gaman þá er hamingjan, því hamingjan og gaman búa saman. Já, mér finnst þetta bara stórkostlegt. Og og svo varstu alltaf með fugla, ég man eftir því. Bréfdúr eða? Nei, reyndar ekki sko, þetta á íslensku heita hláturstúr. Á hverju? Það hlæja eins og við, sem er mjög skemmtilegt. Er það grínast? Já, það er mjög fyndið sko, þær eru kannski hjá manni sko, eitthvað nálægt manni, þannig allt í einu bara eru þær eitthvað að leika sér og byrja bara að hlæja og þetta hættar aldrei að vera fyndið sko, svo það eru yndislega sko, nokkra. Ég er í sjokki yfir þessu líka, haldi hvað, maður færi nú smá leið með börnin, af því að það er nú lítið hægt að fara eins og jólin, það var einu sinni tengdadóttir mín frá Kína hún sagði þið eru svo leiðilegir Íslendingar þið borðið, sofið farið í IKEA, borðið, sofið, farið í IKEA af því það er kannski svolítið takmarkað það sem maður getur gert með börnin þú veist, til að gera eitthvað svona þú veist, nei, það er ekki takmarkað maður getur farið út allt í náttúrinni en að fara að hlusta á hlæjandi fugla Guð minn góður Já kannski það bara næsta trendi sko. Mér finnst það bara svakalegt og og þú ert svo góð við dýr og ég tel það oft vera svona skilgreining á hvernig manneskjan hvernig hún trítar dýrin ég passa mig að bara hafa ekki dýr sko svo ég tríti þau bara örgulega vel að því að það var út með að lappa þetta er vinna Já, það er vinna og segðu mér getur fólk fengið svona bara ég er svo spennt fyrir þessu hláturdúr Já, sko, málið er að það eru nú ekki margar á Íslandi ég sé bara í kringum 30 sko. Á hverju? Þær eru staðbundnar í Evrópu svo þær geta að lifa þar út í náttúrunni en þær eru meira sko en sko þetta eru mjög algeng gæludýr sko í Evrópu og Ameríku og svona en sko en það er sko fólk er alltaf að spyrja get ég fengið svona það fólk áttar sig ekki á því vinnuna við það eiga góðan vín sko þetta er sem er gæludýr hjá manni en þetta er vínumann sko hvort sem sé hundur eða fuglar Skilur hvað að segja? Já, það er svona náttúrulega óskrifað svona tölum saman í þögninni svona bara í gegnum svona þetta er bara eins og bara að lesa í hreyfingarna þeirra og síðan líka tala það er humma svona til manns Er það? Já, sem er mjög fyndið Ertu með svona Já, sko, en ekkit Nei, Já, sko, það er svona ef maður ætlar að spjalla þér þá bara gerur svona og þá svaraði tilbaka Svo, en það er ekki eins og páfagaukar, það er ekki orðið eitthvað svona, en það er ástæða fyrir því að þessi tegund, fuglategund, er táknum frið í Biblíunni. Hvíta dúan. Já, það er þessi tegund, ekki bréfdúan heldur þessi tegund og það er út af því, ég hef lært svo mikið af bara að hafa átt þessa fugla af lífinu, bara sjá þau, sko, því að þú veist, þau elska svo óeigingjarnt, bara hvort annað, og síðan síðan eru þau bara svo friðsæl líka, því að sko það er svona tvennt sko að þú veist að það er mjög skemmtilegur tónlistarmaður sem heitir Vangelis sem gerði tónlistarna fyrir Chariots of Fire og fleiri góða myndir hann sagði alltaf að það getur valið tvennt það er chaos sem er temporary sem því þetta er bara tímabundi sko sem er alltaf þessi spenna og geðviki og stuð og svona en síðan er það fegurðin sem er eilífð sem því þú veist, hvor meginn ætlar að vera þarna þú veist, ætlar að vera í þessu skamtíma dótin alltaf, eða ætlar að vera í frið og fegur, sko, sem þetta er rosalega fyndið að segja þetta en það er alltaf mikið betra að vera í fegurðinni, sko Fegurðinni Já, og þá ég við það bara hvernig þú lifir og hvernig þú horfir á lífið, sko því að það er líka eins og fyrir krakkana að þá bara heilbrigt viðhorf gagnvart lífinu í skóla þetta er eins og ég spurði krakkana þegar ég var að kenna á sínum tíma bara, hvað myndirðu vilja læra? Ég myndi vilja læra til dæmis eitthvað lífið Vá, ég alveg Já, en sko, ég segi sko að við erum 240 árum eftir áætlun varðandi skólakerfið við erum með bestu kennara í heimi íslenskir kennarar eru, sko, ég hef ekki unnið með neinum kennara sem var ekki að leggja sig 1000% fram að vera kennari sko tvöfalt meiri vinna heldur en þetta er hörku vinna sko Þetta er búl Þú verður eiginlega að vera með rosalega áhuga á þessu annars bara deyrðu eða getur þetta ekki Já, andlega sko Já, þetta er meira andlegt sko þegar þetta er og þú kemur á hverjum degi og þetta er eins og að fara inn í þetta er eins og að fara inn í bara Colosseum bara, þú ert bara hendur í ljónin stundum það er aðalega þetta en þetta er náttúrulega óendanlega gefandi sko síðan er þetta líka sko þú hittir kannski
þetta eins og þegar, sko, ég man, sko, þegar þú varst að gefa út fyrstu bókunni hérna, þá var ég, held ég, já, þá var ég að gefa út fyrstu vörulínuna mína, töfra leikfeng fyrir börn, og þá hérna, það var 2011, en síðan eru nokkur á liðin núna, ég kannski að hitta krakka sem hafa fengið svona í skóinn, eða eitthvað sem átt spilastokk, og mér fannst það svona fallegt að það var 22 ára strákur sem labbaði upp á mér, Einar, bjargaði lífið minni maður, og bjargaði því bara, ég bara, hvað það tala en þá hafði hann fengið spilastokk og lært nokkuð töfru og á þeim tíma þá þurfti hann þetta sem svo fallegt, því að maður veit ekki þegar maður er að byrja í þessu hvað mun leiða af þessu, sko, hvað kemur út frá þessu og það með þetta líka að geta skapað og það lykillinn að öllu í lífinu. Já, það að við sköpum tvisvar, við sköpum hérna í ímyndunaraflinu, það mesta kraftur og kraftur bara á jörðinni, það ímyndunaraflið en bara það eru flestir sem slökkva á því í kringum hérna 15 ára aldurinn, svo þá erum við bara alltaf að fá saman hluti. Það sagt? Sko, í gegnum skólakerfið það gerist svona þegar eru 10 ára krakkarnir, þá hugsaði, heyrðu, ef ég ætla að passa inn í þetta stiftamót, þá þarf ég bara að segja, ok, já, ég ætla bara að elta, sko, þú ekki vera ég, sko, það er ekki pláss svigrum, sko, inn í kerfinu, sko, það er raunur skólakerfið, það er ekki kennararnir, þeir eru allir að vilja gera þetta til þess að gera allt, það vita allir líka, sko, já, ég meina, við erum öll flest búin að fara í gegnum vestrænt skólakerfi og það var, þú veist, það er bara skilgreiningin á því hvað skiptir raunverulega máli, það er bara hamingjan og þessir 3 hluti sem ég nefndi áðan að við komum bara, getum hjálpað okkur sjálf með hérna viðhorfinu, þú veist, að leyfa þeim líka bara eins og ég nefndi áðan, sko, að ég var alltaf á leiðin upp á svið, bara ef við leyfum krökkunum að stígum aðeins til hliðar, gefa þeim tækifæri á að sýna okkur hverju þið eru, í staðin fyrir eins og í Pink Floyd-laginu, hérna, að þú veist, ekki verða bara annar múrsteinn í vegnum, sko, því þú veist, að það bara tínur þennir milli, þú passar inn, en þú veist, það verður ekkit meira. Það er þetta frelsi, að það það besta, ég segi til dæmis eins og hérna á Íslandi, að Ísland hefur skapað mest í lífsgæði sem mannkynið hefur nokkuð tíma séð, án þess að hafa her. Það þarf ekki, sko. Þá er við þetta. Hvað ætti herinn að skapa eitthvað betra? Það hjálpar ekkert, sko. Þetta er bara úrelt viðhorf, sko. Já. Þú veist, þess vegna er að segja, sko, þessi litla, þetta eyríki hérna sem við búum á, já. Þetta ásir enga hliðstöð í heiminum að mínum þetta allan á það sem ég hef séð. Margt sem hægt að gera betur og alltaf, við vitum það, en það sem við höfum samt fyrst og fremst, það eru tækifærin til þess að skapa, frelsi til þess að vera við sjálf og sen það friðurinn, sko, og það þessi tenging líka við náttúruna, að hérna, ég segi alltaf, hérna, ég reyna helst að fara hverjum degi í kirkju. Fólk bara, kirkju, er þetta svona trúar? Nei. Kirkja mín er náttúran. Svo þá fer ég bara út í náttúruna og það er bara þetta að hún heila mann bara sjálfkrafa. Þú gerir það, þú fer bara út í náttúruna, labbandi eða sestu eða hvað gerir þú þegar þú fer út í náttúruna og fer í þína kirkju á hverjum degi? Já, ég á góðan hund, hérna Móli hundurinn okkar. Hann hérna er yndislegur, svo maður þarf alltaf að fara allan að 2-3 út á dag, sko. Já, svo þú neyðist til þess út að Móla að gera þetta. Já, en ég gerði það líka áður við hérna fekk Móla, sko. Já. En það er bara þetta að við erum að mikla inn í húsunum okkar. Já, ég nefnilega, sko, það hefur ekki virkað fyrir mig, sko, þetta með að fá mér hund. Já. En hérna, sko, en ég keyri rosalega oft og hendi mér út í bílnum einhvers staðar, sko, og bara andaði með sjónum og svona. Mér finnst, sko, Vestfirðir hafa fyrir mér mesta kraft hérna á Íslandi, en svona eins og ég segi, svolítið torvelt að fara þangað og ég myndi ekki þora að keyra þar mikið og það er svo margt svona galdur í náttúrunni þar. Já. Svo þú þarft ekki að fara langt til að finna þetta ofboðslega power sem móðir jörð er að gefa þér. Já, það er nefnilega málið að maður er eiginlega hálf bara orðlaus varðandi að þegar þú sérð snjóflóð í sjónvarpinu, það er bara, já, allt í lagi, það er svo fjarstætt þér. Já. En síðan kannski þú ert með, að meðaltali eru kannski 70-100 snjóflóð á ári. Já. Þú veist, á bara ákveðnum tímabili, sko, þú veist, og hérna... Jesús minn! Já, og þegar þetta er svona nálægt manni, þú veist, krafturinn sem náttúran býr yfir,
það sko, síðan þetta bara, náttúran hefur alltaf rétt fyrir þessu, sko, það við erum bara við erum bara leyendur og við þurfum legan svolítið dýr, sko, þá við þurfum að passa betur upp á þetta. Á ekki bara hver að líka passa svolítið upp á sig og ég kennt börnunum mínum að alltaf að taka upp á jörðinu og hreinsa strendurnar og allt þetta. Já. Svo ég lenti í líði þegar að það var ruslakarlaverkvall og ég fór út að borða með einni 4 ára niður í bæ og hún vildi setja allt í skuldunum inn í bílinn minn og hvað átti ég að gera? Ekki átti ég að segja, nei, skiljum þetta eftir á jörðinni. Það það skemmtilegast, það finnst mér, þegar með börnin og börn, eina fólki sem ég man eftir sem barn, það var það sem sýndi mér einlæga athygli og mér finnst það vanta. Þegar þú horfir í augunum manni og finnur með sálinni, eins og þegar þú ert að tala við dúfurnar eða þú átt góðan hund, ég meina vinsamlegast líka gera það við börn. Já. Af því að þau eru fullorðið fólk finnst mér. Já. Og það voru kennara, 1 og 2 eða 3 kennarar og kannski bara 3 mannesku sem ég man eftir. En hvaða mannesku, svona eins og kennara eða eitthvað, fannst ég móta þig? Mér finnst þetta svo góð spurning. Já, þetta rosa góð spurning og sko, kennari sem hafði rosalega sterk áhrif á mig og raunur bjargaði mér á sínum tíma þegar ég hafi ekki verið 14 ára í 9. bekk. Hún hét Sandra Mikkelsen, íslensku kennari, alveg sko, þvílíkur sólargeisli, bara svo jákvæð og hress og skemmtileg að já svona, veist, ég vildi ekki taka þátt í skólanum, ég var svona, þetta bara, ég þarf þess ekki og svona, smá svona, svona mótþrói, en þá sá hann, því að mér hafði svo gaman að fylgjast með boxi, hei, þú getur prófað boxi, já, þetta. Og Muhammad Ali, sko, hann var svona svolítið átrúðan og góð, sko, og ég fór að æfa box og þjálfað og hef keppt í boxi og svona. Jesús minn, ekki segja mér að Jesús minn, það þú sé að koma jól. Hann á leiðinni. Hann að koma. já, ég tek sjó með hann, sko. Já, þetta aðeinsverð og þú fórst þarna að æfa box. Já, en það sko, eins og þarna sérum með kennaran, sko. Já, þannig kennaran kom þér í að gera eitthvað sem þið skaman. Já, því að sko, það skiptir ekki máli hvað nema, ég meina, ég sem kennari, ég kannski hef ekki áhuga á öllum sem tölvuleikjum eða öllum ástundunum sem krakkarnir í, en ég get tengt við þau í gegnum það sem þau hafa áhuga á. Eins og þarna ger hún alveg frábæran hlut þarna fyrir mig að, hei, já, þú er gaman að boxi, já, þú getur verið góður í þessu. Og ég, út frá því, þá bara þetta bjargaði mér, sko. Ég fekk svo mikið sjálfstraust, styrkti sjálfsímyndina og fekk, sko, náttúrulega frábært fyrir bara raunuru líkams uppbygging og svona. En að það með þetta sem kennari, það bara, þú veist, fylgstu með bara sjáðu hvar þau eru öll að sýna þér hvað þau vilja eða í hvað áttu þér að stefna en þú veist bara ekki reyna að skilgreina hvað er rétt og hvað er rangt fyrir samfélagið, bara hvað er rétt fyrir þennan einstakling. Þú veist, hann finnur síðan út úr því hvernig hæfileikarnir hans nýtast fyrir okkur öll, sko. Og það bara þetta þrennt, þú veist, hver er ég, þessi sjálfsþekking, hvað er ég tilbúin að gefa, þú veist, þú veist hver það ert, ég er kennari og ég geti gert ýmislegt annað líka en ég alltaf númer 1 er ég kennari síðan það númer 2 hvað ætlar að gefa, hvað ætlar að skilja eftir sko. Og það einmitt draumurinn minn að bæta aðgengi barna því að læra töfrabröð og draumurinn minn til dæmis eins og fyrir Ísland mér langar að helst að það sé töfraskóli í öllum bæjarfélögum í Íslandi það svona stóri draumurinn og síðan kannski er hann lítill. Já, kannski er hann, eða þú veist, maður ætlar að hugsa stórt, sko. Já, kannski er þetta lítill draumur í raun, að því alveg svo þú fórst til bara Oslo og quiz bang boom, að hlutinni gerast svo hratt. Þið geta gert það. Af því að við náttúrulega, eins og segir, að það er alveg met, hvað við þróumst hratt á þessu, ég vil ekki segja skeri, og ekki krummaskuði heldur þó það sé merkilegu staður skuðið á krummanum að þá segja þetta reddast við erum svo bjartsýn og ég held að það fyrir mig að því ég ólst upp það sem var moldargólf og útikamar þú veist og öll þessi tækni en ég myndi ekki vilja fara tilbaka Nei ég myndi ekki gera það og hvað finnst þér, ég ætla bara að spyrja það eina því ég er svo æla forvitin sko þetta er bara fyrir mig Hvað myndir þú segja með tölvunokkun krakka? Hvað myndir þú svona segja? Við fólk, við foreldra og svona, hvað myndir þú svona, að því ég las 3 bækur í dag, sko, það var bara mín tölvunokkun þegar ég var yngri, þegar ég var barn og svona, en hvað myndir þú segja? Hvað á að gera? Getur við skamma þau hangandi sjálf í TikTokinu og á tölvunum og drekkandi Pepsi og borðandi salgeti en bönnum börnunum það. Hvað finnst þér?
Þarna var ég að leggja honum orð í munn, sko. Eila. Já, þetta er rosalega, þetta er eitthvað sem verður bara að byrja á morgun helst. Já. Fyrsta lagi þá þessi tölvunótkun að stela framtíð barnanna. Já. Þau hafa enga samskiptareiginleika, mjög takmarka, samhæfingin í höndunum bara nánast engin og sérstaklega eins og í gegnum töfraskólan. Ég sé það strax hvort þú spila PlayStation eða eitthvað, sko, því ég sé það bara samhæfingin í höndunum svo takmarkuð. En síðan þetta líka, við erum fyrirmyndirna, það ekki hægt að segja ekki vera í símanum og síðan maður að gera það sjálfur. En síðan þetta bara líka að lífið ekki í einhverjum sýndarveruleika. Lífið allstaðar í kringum okkur, en það einmitt þetta líka, það svo hættulegt til dæmis í skólanum, eða þú ert fíkill einu sinni, þá við eins og krakkarnir strax orðnir tækni fíklar. Og þetta svo þægilegt, sko, ekki beint þægilegt, við lifum svo svakalega hratt. Hvernig við stillum upp samfélaginu okkar, við erum á hraðbraut og þegar við keyrir á hratt, þá lendur alltaf í árekstri á endanum. Og það það sem við erum að gerast núna og það raunverulega þessi grunngildi sem við þurfum að fara að skilgreina sjálf. Bara hvað mikilvægt í lífinu og tæknin ekki að fara að koma með öll svörum fyrir okkur. Alls ekki, en heldur við fáum ekki ógeð á henni kannski? Þegar við erum orðið þunglind og bara á TikTokinu bara eitt putti virkar. Já, en við erum öll að fara í meðferð. Já, þetta bara mér sagt nefnilega að fólk sem hefur verið í neyslu komist inn í bara svona að vera í einhverju skotleikjum eða eitthvað, að þeir ekki þurft dóp. Af því að ég var að heyra þetta bara núna í vikunni frá fólk sem var að segja frá þessu, menn, að þeir þurft ekki lengur neitt dóp, af því þeir bara fóru inn og bing og þá fenguðu bara allt kikkið sitt. Já, ég þekki kannski ekki alveg þennan vinkil, sko, en það sem ég við kannski með meðferð að við þurfum öll bara að slaka aðeins á varðandi tæknina og síðan þetta líka bara það alltaf þurfa að vera að gera eitthvað. Því þetta eins og ef ykkur spyr mig hvað til dæmis, það alltaf hver þín lífsbyggi og hjá hverjum einum einstakling. Ef ég ætti að ráðleggja ykkur eitthvað eitt, þá vertu góður í að gera ekki neitt. Mér finnst það bara frábær svona eiginlega loka orð. Mér finnst svona jólin að við ættu kannski að vera ósvöldlega góð í því að gera ekki neitt jólin og bara vera. Anda inn orkunni, ekki endilega all, þú veist skilurðu, og þó að eitthvað sé eftir og eitthvað eftir að gera. Það bara skiptir engu máli því lífið heldur áfram fyrir það. Það mun gera það. Já. Takk svo innlega fyrir því ég lærði svo margt að tala við þig að nú fer ég að hringja örugglega. Ég fer að heimsækja þarna Suðureyri. Já, velkomin. Ég hef náttúrulega komið þangað en ég man ekki, þú veist, ég ruglaði svolítið saman, þú veist það svo mikið að litlum bæjum þarna, svo fallegt. Já, það Guð minn góður. Já. Og til hamingjum bara með sjálfa þig og það sem þú ert að streyma í kringu þig og Guð blessi Ísland alla daga, gleðileg jól. Já, gleðileg jól.